Pamiarsa, Bali nenten wantah madué pat danu sané kauningin krama, sakadi Danu Batur, Danu Beratan, Danu Buyan miwah Danu Tamblingan. Wénten malih siki sané tambis nenten kaurati, inggih punika Danu Yeh Malet, sané magenah ring Banjar Yeh Malet, Désa Antiga Kelod, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem. Danu Yeh Malet magenah ring Désa Angantiga Kelod, Kecamatan Manggis, Karangasem, dados danu kaping lima ring Bali, risampun Danu Batur ring Bangli, Danu Beratan ring Tabanan, miwah Danu Buyan miwah Tamblingan ring Buleleng. Kawéntenan danu inucap sadurungnyané durung kauningin akéh kramané, mawinan matutup taneman langkungan warsa. Rauh mangkin, kawéntenan anyar sampun kapanggih, mawinan sampun kabersihang olih TNI saking Korem 163 Wirasatya sareng krama irika. Sajeroning pamarginnyané, muatang kalih bulan antuk mersihang, antuk jimbar danu 8 kantos 10 héktar. Rauh mangkin, danu inucap sampun sida nglimbak dados destinasi wisata alam. Manut silih tunggil pangunjung saking Gianyar, Wayan Sumiarta, rauh saking Karangasem antuk malancaran ka Danu Yeh Malet, wusan manggih ring média sosial. Manut dané, pakantenan danu puniki becik, tur madué selah antuk klimbakang dados wisata alam miwah spiritual. Sakéwanten, dané ngaptiang wénten penataan mangda danuné sayan bersih, tur wénten genah parkir majeng pangunjung. Dapat informasi dengan adanya danau niki dari mana, Pak? Dari media sosial, di Facebook. Ya. Pak, niki kan baru dinormalisasi ke danau niki. Pak, menurut Bapak setelah berkunjung seperti apa? Mungkin ada yang perlu dibenahi atau apa, seperti apa, Pak? Oh. Silakan, Pak. Ini kayaknya hanya kurang ditata aja, kurang ditata aja. Tapi kan ini masih alami. Masih dalam proses. Masih dalam proses, ya. Mungkin untuk ke depannya gitu dah. Supaya ditata agar kelihatan lebih bersih, lebih bagus gitu. Kawéntenan Danu Yeh Malet dados destinasi anyar puniki, kaptiang nénten wantah nglimbakang kawéntenan wisata ring Bali, nanging taler panyokong ékonomi krama irika nglintangin panglimbakang pariwisata berbasis alam. Ari Wiratmaja, Bali TV.